Mu gihe amagara y'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, Nyiriteka Reverend Ndikuriyo, akomeje kugenda atosekana, ndetse benshi bakaba bakomeje kwemeza neza yuko amagara yiwe atifashe neza, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ubu noneho mu Burundi barakomeje kugenda bamagana intwaro ya CNDD-FDD, mu nyuma y'uko bamwe mu bategetsi bakuru bayo nyene bakomeje kugenda bifashisha amashano kumva zo kugira ngo bikize bamwe rero canga bigizeyo abandi, mu rwego rwo kugira ngo abe aribo bagumana ubutegetsi. Hari amakuru amaze kugenda arashigwa ahabona n'umumenyeshamakuru, nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, akaba yaje kugenda agira byinshi asobanura, akanavuga yuko leta ya CNDD-FDD ikomeje kugenda yamaganwa ku mvo z'ibikomeje kugenda bigaragara. Iyi ntwaro ya CNDD-FDD nyine, na cane cane ku ntwaro ya General Major Evariste Ndayishimiye, haravuzwe ibintu byinshi bigendanye n'amashano nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, ariko kandi ibi byose bikaba bikomeje kugenda biratera impungenge abatari bakeya. Mu nyuma y'uko bamwe rero mu bahoze ari abakozi cangwa se ari abantu baremereye cane ngaha mu Burundi, bama barahuye n'ibibazo bikomakomeye cane, bagahabwa amashano bagaca barapfa. Hari amakuru avuga yuko Evariste Ndayishimiye yaba akomeje kugenda yifashisha ubwo buryo ku mvo zo kugira ngo nyine abategetsi bamwe rero abona yuko bomubera intambamyi mu Burundi babashe kuba bokwigirayo cangwa se babashe kuba babigizayo, nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Amakuru akomeza kugenda ashimangira ndetse anatugera muri uno mwanya, akaba asigura yuko Bobo Rungurika nyine yamaze kumenyesha yuko intwaro ya CNDD-FDD irambiranye ku mvo z'ibyo ikomeje kugenda irakora canga ku bikorwa byayo bikomeje kugenda bigaragara, bivanye n'uko ibintu bihagaze uno mwanya. Amarozi ariko aribonekeza nyine nk'intwaro kirimbuzi mu burongozi bw'igihugu c'u Burundi, nk'uko bikomeje kugaragara. Impungenge ni zose mu Barundi kubera uburyo rero nyine abategetsi bakuru b'icyo gihugu nyine bariko barakomeza kugenda bifashisha, aho bakomeje gukoresha uburozi cange amashano mu kwikiza ivyegera byabo nyine bafatanya nyine gutegeka, babarizwa mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Nyuma yuko rero umuinspecteur Nkurunziza aguye mu Burundi, ndetse bikanemezwa neza ko nawe yoba yarahawe ishano, nyuma hakaba harafashwe n'abandi bagiye batandukanye, ubu ngubu Reverend Ndikuriyo nawe birasa naho yoba ari mu marembera nk'uko bigaragara, ibyatumye bamwe rero na cane cane abajejwe gutabariza abarundi bavuga yuko nyine bariko baramagana nyine ibikorwa bya CNDD-FDD na cane cane General Major Evariste Ndayishimiye. Umwe rero nyine mu batavuga rumwe n'ubutegetsi yarigeze kuvuga ati niba koko igihugu c'u Burundi kigendera nyine ku Mana canga se ku mategeko y'Imana nk'uko bavyerekana yuko baba basenga, nibace barakora ivy'Imana yemera. Mu kiganiro umumenyeshamakuru rero Bobo Rugurika rero araherutse guha radio RPM isanzwe ikurikiranira hafi rero ibibera mu Burundi, yaragaragaje uburyo rero ayo marozi yugarije abayobozi bakuru rero b'u Burundi nyine, ndetse umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yoba abiri inyuma kuko bikomeza kugenda bigaragara. Icyakora usibye ibi ngibi nyine bitigeze binemezwa neza cane, ariko byemezwa neza yuko mu gihe n'ubundi cy'urupfu rw'umuinspecteur Nkurunziza, uyu mutegetsi nabwo yaravuzwe ko yoba yarabigizemo uruhara muri ivyo bikorwa, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Ni mu gihe gushika uno mwanya nanone kandi nk'uko bigaragara Nyangoma atera kama rero abategetsi barongoye Burundi ko rero bogerageza bagashira rero ingufu zabo, bagashira rero inyungu zabo inyuma, hama bagashira inyungu rero z'abene igihugu cyangwa z'abanyagihugu imbere, mu nyuma yo kubona yuko mu Burundi ibikorwa bigendanye rero no kubahiriza iterambere ry'abanyagihugu bigenda birasubira inyuma, ahubwo bamwe mu bategetsi cyangwa indongozi nkuru z'u Burundi zigaca zirafatikanya canga se zirakora ibikorwa byazo nyine bigendanye no kwiteza imbere, mu gihe abanyagihugu bo bama barasubira inyuma nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Ibi birakomeje gutera impungenge abatari bakeya, ku buryo benshi bama barasigura yuko bateye impungenge n'ibikomeje kugenda bigaragara. Turagaruka no kubigendanye n'itangazo rikomeye cyane umuhari M23 wamaze kugenda urashira ahabona, uvuga yuko ukomeje kugenda wamagana ibikorwa bigiye bitandukanye, na cane cane ibikorwa bigendanye nyine bigendanye n'ibitero by'indege biriko biribasira imihana y'Abanyamurenge muri Kivu y'Amajyepfo, bakagaragaza ko bateye impungenge ndetse nibikomeza gutyo baraza kugira ibindi bakora. Mwaramutse neza mwese abadukurikiye muri kano gatondo, twizere ko muri amahoro kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Abatwumviriza muri uno mwanya twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Ari ubwa mbere ngaha, reka ndagusaba option kwanditse s'abonner kugira uce waronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe 5 kuri 5, ndetse amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Ikaze kuri mwebwe kandi mubandanye mwumviriza amakuru n'ibiganiro byacu muherereye mu Burundi, abari mu karere k'ibiyaga binini, abari ku mugabane w'Uburaya, Asia, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, mwese reka tubifurize ibihe byiza ndetse tubifurize amahoro y'Imana cyane. Ikaze kuri mwese, reka aya makuru tuyatangurire mu Burundi kuri ibi bikorwa bikomeje kugenda bigaragara. Iyo abenshi bavuze ibigendanye n'amashano cyangwa se ibigendanye n'uburezi n'uburozi, benshi bahita batekereza ko bikomeje kugenda bibera mu gihugu c'u Burundi, na cane cane nyene abategetsi bagiye batandukanye nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Usibye rero nk'umuhisi Petero Nkurunziza ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byakomeje kugenda bigaragara mu bategetsi bagiye batandukanye, ngira ngo murazi neza nyine uburyo mu Burundi abategetsi bamwe bamwe baca barapfa, bagapfa mu buryo rero butunguranye cyangwa se mu buryo nyine abantu batari biteze, nk'uko bikomeza kugenda bigaragara cyangwa nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Amakuru akomeza kugenda atugeraho nyine nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga, nuko mu bihe bigiye bitandukanye nyine mu Burundi hakomeje kugenda hagaragara ibikorwa bitari byiza bigendanye n'ayo marozi cyangwa se n'ayo mashano nk'uko bikomeza kugenda abigaragara. Amakuru akomeza kugenda atugeraho nuko Reverend Kuriyo nawe ari umwe mu bantu kugeza uno mwanya bariko baremeza neza yuko yoba yarahawe ishano, ndetse kugeza uno mwanya amagara yiwe akaba akomeje kugenda amererwa nabi cyane, nubwo hatari ko haratangazwa byinshi ku bigendanye n'amagara yiwe. Benshi bemeza neza yuko nyine uyu mutegetsi yamaze kugenda arahabwa ishano ku buryo bigoranye yuko yozanarikira, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ni mu gihe n'ubundi byakomeje kugenda bivugwa, amakuru akomeje kugenda araturuka mu begereye na cane cane uyu mutegetsi nyine aravuga yuko uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi muri iki gihugu nyine arembye cane, ndetse ko n'ubundi ashaka kongera kurungikwa mu bihugu byo hanze. Ibimenyesha amakuru byinshi by'i Burundi, cyane cyane ibirimo nka COS Medias Burundi nyine biravuga ko Reverend Kuriyo nyine yaba akomeje kugenda aramererwa nabi cyane mu nyuma yo kongera gutora mitende, aho yongeye kugaragara nyine mu kwezi kwa kabiri guhera mu kwezi kwa ruhuhuma nyine, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ni mu gihe ibimenyesha amakuru bikomeza kugenda bivuga yuko uyu mugabo nyine mu minsi ibiri iheze abari hafi yo nyine bashatse n'ubundi kujya kumuvuriza hanze nyine, ubundi bigaca barabihagarika ku mvo z'uko nyine aribwo yarakubutse mu makungu, ariko kandi bikaba biboneka yuko n'ubundi ashobora kuzongera nyine kurungikwa hanze nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Ndikuriyo ni umwe mu bategetsi bakomakomeye cyane mu butegetsi bw'u Burundi, araherutse no kwikoma ku buryo bikomakomeye cyane nyine nyuma yo kuvuga amajambo nyumundi yafashwe nko gupfobya ihonyabwoko ryarabaye mu Rwanda mu mwaka 1994 nk'uko bigaragara. Mu minsi iheze ubwo yabazwaga rero n'umumenyesha makuru imikoranire imaze igihe iravugwa hagati ya leta y'u Burundi ndetse n'umuhari wa FDLR ugizwe n'abiganjemo rero abagize uruhara muri jenoside yarakorewe Abatutsi mu Rwanda, nk'uko bikomeza kugenda bivuga cyangwa se bigaragara. Reverend Kuriyo yaravuze yuko u Rwanda gwiriza, ati none u Rwanda ibya Kongo rero rubijyamo gute? Kongo n'u Burundi turafise umubano wo gufashanya mu bya gisirikare, none u Rwanda rubijyamo rute? Mbese iyo mitwe rero bashinja ihonyabwoko, haraheze imyaka 30 abasirikare b'u Rwanda bajya muri Kongo rero kuyigwanya, niba batarayimaze ni nk'ako kajagari nyine baba bateza. Yunzemo ati biriya ni ibintu rero bitwaza ukomeza nyine wiriza nta kwiriza, kubera rero nyine Abarundi bafise umubano mwiza n'Abanyekongo bari gufashanya, none umuntu ntafasha rero undi, none birababaje. Wababara kubera iki ko igihugu cyabo gifise umupaka ku mupaka, ibyo hakurya babishinzweho iki cyangwa se bariyo baragira gute? Aya ni amajambo yavuzwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo, amajambo benshi batigeze barishimira canke ngo bakire neza, bagaca baramagana ibikorwa biriko birakogwa na cane cane ibikorwa birakogwa na leta y'u Burundi. Leta y'u Burundi imaze igihe yararungitse abasoda mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kumva zo kugira ngo bifatikanye nyine n'icyo gihugu ca Kongo mu bikorwa bigendanye no guhangana n'umuhari M23, ariko kandi uyu muhari nawe ukaba warakomeje kugenda wamagana ibikorwa by'ingabo z'u Burundi nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Mu gihe ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera rero, abatari bakeya bakomeza kugenda basigura ndetse baranagaragaza ko batewe impungenge n'ibikorwa bikomeje kugenda bigaragara cange n'ibikomeje kugenda biratugeraho. Amakuru yihuta cyane adafise ivumbi akaba ashimangira ndetse anagaragaza neza yuko ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera, ndetse abatari bakeya bakaba bashimangira ndetse baranerekana neza yuko batewe impungenge y'ibikomeje kugenda biraba muri rusange. Tugaruke ku bikomeje kugenda bigaragara cange ku makuru akomeza kugenda atugeraho muri rusange, aho amakuru akomeza kugenda ashimangira ko nyine ku mvo zibikomeje kugenda bigaragara cyane cyane mu bategetsi bakomakomeye cyane mu gihugu c'u Burundi, byerekana ndetse bikanagaragaza ingene uburyo leta y'u Burundi yaba iri kwifashisha ibigendanye n'amashano ku mvo zo kugira ngo nyine babashe kuba bokwikiza bamwe nk'uko amakuru akomeza kugenda bigaragara. Umumenyeshamakuru Bob Rugurika rero amenyesha yuko intwaro ya CNDD-FDD ikomeje kugenda irarangwa n'uburozi ku rugero rudasanzwe, aho bamwe bakomeza kugenda basigura yuko nyine basaba General Major Revolution Ndayishimiye gutanga imihoho ku mvo zo kugira ngo Abarundi bose bace baratekana canga se bace baroroherwa no kuronka canga se kuba bogira nyine ibyizo babona nk'uko makuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ni mu gihe gushika uno mwanya amakuru akomeza kugenda tugera havuga yuko nyine muri CNDD-FDD hakomeje kugenda hagaragara ibikorwa bigiye bitandukanye, twavuga yuko rero biteye impungenge nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ni mu gihe uyu menyeshamakuru yatanze uburorero bugiye butandukanye ku bagiye nyine baracikana canga amagara yabo aracikana nyine na cane cane ku bigendanye nayo mashano. Impungenge ni zose ku Barundi kubera uburyo rero nyine bivugwa yuko ubutegetsi bwa General Major Revolution Ndayishimiye nyine azwi nka General Neva utegeka iki gihugu c'u Burundi nyine bukomeje kugenda burakoresha uburozi cange amashano mu kwikiza ibyegera bikuru nyine cange mu bafatanyije gutegeka ndetse no kurongora uyu mugambwe CNDD-FDD. Mu kiganiro umumenyeshamakuru Bob Rugurika rero aherutse guha rero radio RPM isanzwe ikurikiranira hafi rero ibibera mu Burundi, yagaragaje uburyo rero ayo marozi yugarije abayobozi bakuru rero kuri General Major Revolution Ndayishimiye nawe yoba abiri inyuma canga abizi. Uyu menyeshamakuru yahishuye ko rero ubu mu nama ihuza abategetsi bakuru mu Burundi nyine buri wese aca agenda ari menge nyine ku mvo zo kugira ngo ataza guhabwa iryo shano. Mu bayobozi Rungurika rero yatanzeho akarorero barapfuye bazize ayo marozi barimo Buyoya Pierre Buyoya nyine warongoye Burundi mu gihe kingana n'imyaka arwa muri 13 kuva mu mwaka 1997 kugeza mu 1993 ndetse agaruka n'ubundi mu 1996 ageza 2003. Uyu mutegetsi akaba yarapfuye igenekerezo rya 17 ukwezi k'Ukuboza 2020 aguye mu Faransa nk'uko bigaragara. Uretse Buyoya ngo na General Neva uretse Buyoya ngo na General Neva n'abitwa ko rero ari bamwe mu begera biwe nyine ngo ntibarebera izuba rero. Mu bo Rungurika rero yanatanze akarorero nanone harimo General Bizimana nk'uko bigaragara wari umuyobozi mukuru wungirije mu gipolisi c'u Burundi, aho ndetse yari ajejwe gutegura ingendo za General General Neva, haba imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Bikaba bivugwa ko rero nawe yoba yarivuganywe n'ishano ku igenekerezo ya 13 Werurwe 2024. Rungurika kandi yaratanze akarorero n'ubundi ku burwayi bw'amayobera bwa bwana Reverend Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, wafashwe avuga ko rero yumva atameze neza, maze yoherezwa igitaraganya rero kuvurirwa muri Kenya. Aha naho rero nyine byaje kunanirana, yoherezwa mu gisagara c'i Dubai. Ku bw'amahirwe yaje kurokoka, ariko kandi uno mwanya amakuru atugera akaba avuga yuko n'ubundi amagara ye atifashe neza, ibintu bikomeje kugenda biramera nabi cyane. Amarozi canga amashano ni politike ikomeje kugenda irigaragaza ngaha mu Burundi mu gihe kuva muri 2015 nyine mu rwego rwo kwikiza uwo batavuga rumwe n'ubutegetsi nyine. Umwanzuro wafatiwe nyine mu nyubako ya CNDD-FDD iherereye mu Kigobe i Bujumbura, nk'uko byuma bigaragara. Sebarundi Verisio Ndayishimiye, nk'uko bigaragara, ntacyo ariko aratangaza canga se ngo agire icyo avuga nyine ku bigendanye n'ibyo bikomeje kugenda bigaragara, nk'uko bikomeza kugenda biravugwa n'abatari bakeya. Moise Katumbi, umunyepolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi, yeruye ko rero n'ubundi icyashegeshe ubukungu bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kidakwiriye rero gushakirwa ahandi, ko ahubwo ari Perezida Felix Tshisekedi wigize Isaru Saudi. Moise Katumbi akuriye umugambwe Etsembe pour la République yarabitangaje kwa kane uheze ku igenekerezo rya 20 Werurwe 2025 mu kiganiro cyihariye cyatambutse ku rubuga nkoranyambaga canke ku rubuga ngurukanabumenyi rwa X rwa Mario Nafari. Nk'uko bigaragara, yaragize ati: "Perezida Felix Tshisekedi yarahombeye Kongo ku buryo bukomakomeye cyane. Arimo rero kwesa uduhigo nyine mu kwimika ruswa mu nzego z'ubuyobozi, asesagura amatungo ya leta canke amatungo y'igihugu uko yishakiye, agahora rero mu ngendo gusa mu mahanga. Yasenye igisirikare cacu, nta Munyekongo amushyigikiye, kuko rero nyine atanu wamutoye, ntibibona mu butegetsi bwiwe." Muri uko gusesagura umutungo wa Kongo, Katumbi yaratanze ingero zifatika zishimangira ko rero nyine ubu icyo gihugu nyine kiri mu ngaruka zikomeye cyane z'imitegekere ya Tshisekedi idafise icyerekezo. Ati: "Umusirikare w'ipeti rya koroneri mu gihugu nyine cyacu ahembwa amadolari 120, mu gihe rero umudepite we nyine ari amadolari 25,000. Abashikiranganji bo sinakubwira nakayabo. Ibaze ko rero perezida wacu akoresha amahera rero menshi cyane mu kwezi kurusha rero uw'u Bufaransa." Yunzemo ati: "Ngaho mbwira rero nawe nyine, ugereranyije ubukungu bwacu n'ubw'Ubufaransa, ntabwo yakomeza kwirirwa rero nyine abeshya ngo ikibazo ni abandi." Ni mu gihe ku rundi ruhande kandi bwana Tshisekedi we ahora abesha cyangwa se agakomeza kugenda yagiriza igihugu cy'abanyi cy'u Rwanda ko ari rero inyuma y'ibibazo byose byashegeshe Kongo nyine, birimo rero imihindagurikire y'ibihe, ubukene, ubujura bw'amabuye y'agaciro, umutekano ndetse n'ibindi. Moise Katumbi ubaye wa mbere mu gushinza Felix Tshisekedi ko rero inyuma y'ikibazo cyose, ibibazo byose byugarije Kongo, kuko na Joseph Kabila nyine Tshisekedi yasimbuye aherutse kubishimangira mu kiganiro yagiranye n'abamenyeshamakuru bo muri Afurika y'Epfo, maze aca aramenyesha yuko nyine ikibazo ni Tshisekedi ndetse n'igisubizo ni Tshisekedi, niko yama aravuga. Ni mu gihe gushika uno mwanya nyine abategetsi bagiye batandukanye muri Kongo bamwe bariko barakora iyo bwabaga kumva zo kugira ngo bashake nyine ibigendanye no kurabira hamwe rero ingene amahoro n'umutekano byogaruka muri icyo gihugu, ndetse abatari bakeya bakaba basigura ndetse banagaragaza ingene ibintu byoca biragenda kugira ngo nyine umutekano uce urasagamba ndetse umutekano uce uramera neza, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Amakuru akomeza kugenda atugeraho rero muri uno mwanya akaba akomeza kugenda asigura ndetse agaragaza uburyo rero leta ya Kongo nayo ikomeje kugenda yinjira mu bihe bidasanzwe, ibihe by'urugamba rukomeye cyane. Icyakora bwana Felix Tshisekedi mu kiganiro na La Figaro cyo mu Faransa, kimenyeshamakuru cyo mu Faransa, yaravuze yuko igisirikare ciwe cyamaze kuvugururwa, kuko uno mwanya ingabo ziri ku rugamba zirahembwa amadolari 500 y'amanyamerika, nk'uko bigaragara. Mbashimire, tugaruke mu kanya.